khangno hun hong seh siapa Sia Muan Sum tung ahi zongin, hih laitak munah hong pai sia siamahte, khangno khempeuhte, nute pate, a kuamah peuh tungah nakpi takinah lungdam ing cih a masa inah lungdamna hong pulak masa ing. I lungngaih khawm ding, tha i lak khawm nadinga kon teel Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning. Korin masa a lian 10, a neu 21. Sia Sum Mang cih daninah i kum paipai in i mel khawng a khan mel nawn kei hanga maw, i mit khawng mang tuaituai inah, kei bang zan khawnga khatang pha lolo nangawna Lai Siangtho ka sim theih pen tun sim zo lo semsem, ka mit tha hat lo semsem inah a mal khawng ka zaizai in ka khelh le hong maisak unla. Korin masa a lian 10, a neu 21. Topa hai le dawi gilote hai na dawnkhawm zo kei ding uh hi. Topa sabuai le dawi gilote sabuai-ah an na nekhawm zo kei ding uh hi. I simkhiat a kammal Topa na thakin thupha hong piaksak ta hen. Sia Sum Mang hong lasak tengin zong ka sermon ding hong huh mahmah ahih manin nuam mahmah ing. Sia Sum Mangte pen ko vangte a kana om lai unah a nupa unah gospel hong pai. Dena ka muh pak dan le zi in zong ta na pua ve aw. Ta na nei ta. Ko kiang ko vangte ka om lai uh hong pai lai inah ta nei nai lo maw, tangzang tuak hi inah. Sia Sum Mang bek la siam hi lo inah zi zong siam inah a kidawng khong hong sa in hi mahmah lo. Nitak khatah dawng 14 hong sak zawh cianga tua kong saksa tengah deih nget theih lai, deih nget nop a om lai le kingah lai a cih cianga dawng li bang hong kingen lai mawk ahih cianga zan 11 kim khawnga hun man pan cih daninah, i gam a dingin ah Pasian in la lamah hong zatsak mahmah i siapa te nupa hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Siapa hong lasak tengin zong ka sermon ding hong huh mahmah hi. Ka cih mah banginah hih Lai Siangtho i sim takteh i theihsa mah banginah Korin pawlpite pen buaina hau lua hi mai mah tawh, Lai Siangtho sim tek i hih maninah innkuan sung nu le pa mawhna vai-a buaina ahi zonginah, upna vai-a buaina ahi zonginah a tuamtuam nei-in, tua banah hih amau a diakinah dawi bia, a tamzaw dawi bia Gentile mi a kici tam ahih cianga tuate i paikhelhna pian, milim biakna sanekna a kipaninah thu tuamtuam hong om in, Paul uh kiangah a thu teng uh pulak zel uh inah, ko tua bang haksatna nei ung na ci zel in, sawltak Paul in zong na hilh cian zel ci ni, lam na lak zel inah, tuate sung pana hih Pasian sabuai, Topa sabuai le dawi gilote sabuai, Topa hai le dawi gilote hai kizang khawm theih lo hi, dawn khawm theih lo ding, um khawm theih lo ding hi hang cih pen na hilh cian hoihtak na gen in, tua tungtawninah tawmcik tha la leng a ut hi. I theihsa mah banginah Pasian pen Paikhiatna a lian 20 a neu 5 bangah, kei sim loh pasian dang na bia kei ding uh hi a ci Pasian ahih cianga, amah bek i belh cinten ding a deih, Pasian bek mah i muan cinten ding a deih Topa hi ci-inah a gen nuam hang. Tua zong i thulu hisak pah ni, a thulu tua cih luan pah kei hangin maw, hih i hun sungah i gen a thupi penpen ding pen i Pasian bek mah bel cinten ding cih hi mai inteh. Pasian bel a dang tawh, a dang khawng tawh tehkak, ahih kei leh belh kakkak ding bel a deih het lo Pasian. Sia Pau No ua nungak khat hong paisuk cih la phuakpa thei vak hangin maw, tuapa thugen dik ka sak mahmah khatah, ka lawm ngaihnu pen pasal dang khawngin kawi zel a, hih banga midang khawng tawh kithuah themthum ding cih thadah, tho nangawn a tuk le zong a pa hi lo ding a cih dan a. I lawm ngaihte pen midangin kawi ding, midang khawng tawh lam va siausiau dingin, a hun khatte ei tawh kithuah zel ding cih dan kuamah ut lo dih ve maw tawh. David Pau No cih dana i lawm ngaihnu, i lawm ngaihpa tungah tho nangawn, pasalte a dinginah lawm ngaihnu tungah tho nangawn a pa tu lo ding. Numeite lawm ngaihpa tungah zong tho nangawn a nu tu lo dih. Cihzah donga Pasian tungah thuman a cit taktakah i kizop cinten ding Topa in hong deih hi cih khangno khangthakte tha hong pia nuam hi. Ko le ko hong kiphat nong ci pak uh, nong ci pah phial uh zongin ah Pasian hehpihna tawh kei ko unau khangah ci mai nin, ken Pasian thu phawk masa in ah 93 kuma piangthak ka hi ve. Ka pianthak ma bel guih theih kham theih. Ko hun lai-a te bel nambat 4 a feeling cih dan hi ken, zu tampi ne leng kikham hi ziau. Ko zu hang nek cil lai bang thawl khat pek nga man in ah a lim lo a huanten a kangsak ma tawh kangsak aih cia tua a khanamte pawl bel sawma thawl thum bang kingai ve. Tua dan khong tawh ko kipan ta to vin ah pianthak ma bel aih leh zu le sa tawh kidiah ci ni. Nu le pa zong a lungkham hun tampi tak om di. Ahi hang kei khang kei hun takte Pasian phawka ka pianthak takte, kei pattah zawh siamna hang zong i ken dena la hong sa ka tanu Tawi Cing ahi zongin hi tengah ka tate tapa thum le tanu khat a nei hi ing in ah ka tate zong kei ciacia mah hong pha ci ni. Ahi hang zan khat zong ihmu mah hong koih lo. Ken ka nu le ka pa ka khasiatsak hun om maw? Ahi hang a sih ma kei ka pianthak cianga mawhmaina ngenin thum ka hi ve. Nute pate aw, na tunguah kong khasiatsakna, na khitui na naptui kong luansakna mawhmaina hong pia un ci-in ah mawhmaina ngenin ah a mai uah khukdinin thumin ah ka nu ka paten thupha hong pian thu hong ngetsak hi. Tua ka ngaihsut tak ciangin kei pattah zawh hatna, kei siamna, kei pilna hang hi loin ah ka tate biakinn pai kon ci ta leng zong a pai teitei zah dong dingin ah ko bang ci mai leng tu laitak inn lam kai uh ciang ua sani ni na la sin hun khong uh bang amau ut in ken phal. Phal kei leng zong amau a pai teitei nuam phial dinga biakinn lunggulh ka cihnopna hi maw? In ah nitak laka kongzing laka Sia Sum Mang action piah dana hi dana a hawi dangdanga i mit hong dong dinga hong ta lohna pen Pasian hehpihna ahih manin ah Topa min ka phat hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian pen a am Pasian ahih mah bangin i nuntakna ah piangthak gupngah kitel ciana Jesu honpa gumpa Topa sangsa i hih nak leh na dangte tawh i Pasian tehkak lo ding. Tehkak ci ziau vengin kammal a thuk zaw a zai zaw zong a gen siam lo hi ning in ah tulai Khristian tapidaw nuntakna ka mulkim mahmah le ka khasiat a suak mahmah pen bang om hiam cih leh kei bang tu laitakin a panmun ka neih lian kei hangin ah vangteh ah kum 13 sung bang pawlpi tawh kithuah a om hi. Tua sungah amau bek tham loin ah a gentehna in khuadang zong ci mai ni, a mimal in ah a mi min in ah gen theih lian ding bel om tuan kei in ah pawlpi sia Pasian nasemte khawng in ah dam lo ci ahi zongin ah lungkhamna nei cih khawng ahi zongin ah en thu deih taka vei taka thu va ngetsak in ahi ah a lungsim deihna uh a bat zawh loh tak cianga khuadang khawnga thunget va sim ci. A thunget simnate a sia khawng dong leng gen ngam lo pah phot maw taw. Bang sia kua pawl cih khawng dong leng thei lo, thei dingin ahi a gen nuam lo. Kua kiangah thu va ngensak kithei nawn lo. Tulai thunget sim khempeuh pen lungmuan huai dek lo a ci nuam hi. Tua ahih manin i khangno nuntakna ah i lungkham tak ciangin ah Zawmah Lai Siangtho sung bangah ze-etna hong pai leh zong i thuak zawh loh ding, hong pai lo dinga, hong pai ze-etna hong paite pen i suahtak nading Pasian in lam hong honsak veve ding hi. Ci ahih cianga i lungkham mahmah nadinga si dek mang dek lianga lamet bei a i om zah dong dinga buaina i neih leh zong tua pana suahtak nading lampi a nei veve i Pasian ahih manin Pasian tung bek mah kinga cinten ding hi hang ci-in ah tha hong pia nuam ing. Tu laitakin ah dena ka gen mah banga khua tuamtuam mun tuamtuam ah thunget simna mun tampi kigen ahi ve. Kei bang bel Tunai ciangin ah zong kan lua khol keng in pawlpi mi khong tua dan khong a thunget sim ci-a a va zin ziauziau khong a omteh ka lunghimawh in, a taktakah i upna pen upna tawh Pasian hehpihna hanga upna ngahte ahi mawk i cianga i uppa i nusiat mawk le bel a ngah nawn lo dih. I uppan pen en um tentan hong pia nawn lo cih lam hi lo maw taw. Gupna kitan thei le kitan thei lo cihte sung bang i et tak ciangin ah, Sia Thang Khan Thawn thugenna zong za ngei vak hangin ah, ka siate uh khat in ah gupna kitan thei le kitan thei lo thu kiselna kam kinialna ka neih laitakun ka muan mahmah siapa khat in ah hong khensat dingin ah kitan thei hi, ahih kei le kitan thei lo hi hong ci lian ding ka cih uh leh hong dawn dan pen Lai Siangtho zoma kammal hoih dinga ka ciapteh hi ci-in ah bang tawh dawng hiam cih leh, no ngahte bel thei keng in kei ngahte bel a kitan lote hi hong ci ci hi ve. Sitai peuhmah in kho mahmah hi ve. Gupna kitan thei, kitan thei lo, kitan thei ci-a Lai Siangtho in gen, kitan thei lo hi ci-a Lai Siangtho in gen ci-a i mat kawikawisah ei a tan lo dinga lungnopna, lungmuanna nei-a tua i uppa tungah i kingak cinten ding a na kisam na hi zaw hi. Halleluiah. I dammawh khong cianga a hua a tuamtuamte va zuanin tua cianga kisik kikin Topa tua a paikhial ing ci-a maw taw. I va thup deidoisah pai lo zaw ding hi hang, paikhial lo zaw ding hi hang. Tua hileh i upna zong hawi suk hawi to cih bang om lo in ah tua Topa tungah kinga cinten leng Pasian in tua dingin a hong deih hi. Hih tengah a dawi hai, a pasian hai cih koi banga hai kitawi a, dawimangpate a hai a bil khong hi lemlam cih dan zong hi tuan kei inteh. Pasian deihna le dawimangpa deihna i cih bel hih ci-a pilte ta ngaihsunte a degree khong thuap tampi lak cianga kithei cih dan zong hi kei maw taw. Mimal kim khat ciatin thusia le thupha bel i theihsa hi ve. Lawmte nah naupang no khat sum le laidal pia khawm leng a laidal sangin sum mah la zaw a cih dana i khua theih a kipan pen thusia thupha i theih hi. Tua i cianga a pha lo a hoih lo na peuhmah dawimangpa tawh a kipawl na hi ci-a i pelh ding kisam hi. Sia Do Khup in ah, Joseph in ah a pi kiangah ze-etna a lut laitakin ah thuman kawnggak ka gak hi, vial sagih ka gak hi ci-in ah tuken kanin taikhia kei leh tua ze-etna sungah ke veve ding hi a cih dana maw taw. A ze-etna pen hih ze-etna hi ei. Hih guih theih kham theih tawh hong kize-et hi ei. Ahih kei leh i upna i pial theih nadingin ah dawi upna a tuamtuam, milim biakna, milim upna a tuamtuam tawh hong kize-et hi ei ci-a i lungsimah i ngaihsut ahih nak leh, i theih i phawkkhak nak leh i taisan ding na kisam hi. Kithumansak, kikhauh paisak ci-in ah a lak khawngah kihelel. Gentehna in zu ne sate bang siang gen leng, Sia Vung Kap in zu pen i pianthak cianga a na lim nawn lo hi kei in a cih dana maw taw. I pianthak zawh hanga na lim lai veve hi ei zu zong maw. Tua i cianga ei pawlkhat a zangsate bang pen i gim khawng cianga zu khu hui in hong puak le ci ni. A gim namza leng i dawn ma banga i tawl dam dektak liang vok uh ahi liang in a noptuak ngaingai peuhmah. Tua zah donga a nuam khat in hong zawhsa i cianga zaza lo ding hi pah lel maw taw. Paunak Lai Siangtho in bang ci, hai sunga a phuan seuhseuh lenggah zusan etin nei kei in ci ahi ve maw taw. En James sungah bang ci, i muhna in ah mawhna zolna maw, i muhna in ah hong kai in lunggulhna i sungah gai in hong suakkhiat cianga khelhna piang ci ahi ve. Tua ahih manin ah ze-etna hi hoih lo hi ci theih nak leh kei bel Pasian lamah a khauh pai mahmah sa hing ci-in ah tutken kan sangin maw, a khauh pai mahmah hing ci kawmin taisan zaw lehang tua ze-etna tawh kidiah het lo ding hi hang ci-in ah hong gen nuam ing. Hih i Lai Siangtho simna i et tak ciangin ah dawi biakna, milim biakna, cihte, amau hih Kawllen pawlpite bang ci lehang, hih milim biakna sa i nek hangin, tulai pau leng vantung gamtatna hi tuan kei cih dan pian khawnga kizolna hi kha ding ahi ve. Ko bang ka pianthak tung lai uh ci se lehang, kei ka pianthak a ko innkuan bang kua pen lawki a om lai inah, i pate khawngin dawi thoihthoih lai-in ei bel i pianthak zawh cianga tua dawi thoihsa ne nawn lo, ne nuam nawn lo. Ka pianthak ma bel tua lui thoihna, mual thoihna khawh bawm pua pai valval ngei kai ve. Bel kitai bilbel. Tulpi pa le ei bawm puate guakin sa luang khat a kaih le ak mataw luang khat elzen a kine in i kham val le la bel in a puak thei om lo in a pual a kinusia hinah sa bel kikham bilbel. Ahi a i pianthak zawh tak cianga tuate ah pai nuam nawn lo, i nu i pate nong sawl ta leh kham taka sa nek nading ahi hanga kipai nuam nawn lo. Tua cianga tua dawi thoihna sunga sate pen hih banga ei tulai huna dana a gun awkin cih dan khawng hi mel loin a koi cih dan hiam, i zawn diak mana lima sai ding hiam, ki-em cipsuk ci mai nin a mul kihal cipsuk ahih cianga nam vangvang e maw. Dawi thoihsa bang ko hun lai cinin dawi thoihsa vil khawng kiman thei inah tua hun lai khawngah pen limdiak kici a, mual a meikhu ei cih leh lawmte tawh kizawnin dawi thoihsa vil khawng kipai vangvang ahi ve. Khat veivei kituah pha, khat veivei bel kituah pha lo. A kheltatten na pua in mun khat khawnga na selin amau tanaute khawng na hilh simin ei a phuala paite kihawm suak thei ahi ve. Tua dana a lim nek le dawnah mataw ze-etna ah kikebaih mahmah hi ei i tapidaw nuntakna ah. Tua ahih maninah tuninah hih Kawllen pawlpite banginah i upna hong kize-et hun, i kiat nadinga vai hong kihawm hun takte, tua ze-etna sungah kei upna ah picing ing, kiping kho ing i ci-a i tut sangin, kip taleng kho taleng mah a ze-etna phual pan, a ze-etna hong lut theihna mun paninah taikhia a, i taisan a i nungngat ding, i Pasian i maingat ding. Ko pianthak lai-a la tomno pen, Jesu ka mai-a, Satan ka nung-a, kik nawn lo ding, kik nawn lo ding cih khawng om ahi ve. Action bang tawh kipia in kik nawn lo ding cih khawngte, hih cih cih khawng kithei loin hih cih pian, hih cih lak leh lak e maw. Sep ka, na sep ding le sep loh ding hoih tak ngaihsun pha in a cih cianga, na sep ding le sep loh ding pen hih ci pai, sep loh ding lam cianga hih ci pai sak cih dan. Action khawng zong a tuamtuam a om hi. I upna hong kize-et a i pukkhak ding i lau a, a phualah i tut sangin maw, ze-etna phual panin pusuakkhia, guih theih kham theih a kizatna phual panin taikhia. Hih nong zo kenteh, kei kip zo ing i ci-a a phualah i om om sanginah tua munah kisiang mahmah zaw hi cinah hong gen nuam ing. A diakdiakinah kholhpih lawm le gualvai bangah, dena Sia Pau No in a cih banga lawm ngaih thu ahi lo maw? Lawm ngaih thu ahi lo. Ei i zawl lawm ngaih ci ni, nungak tangval kingaih thu ahi lo vah, ei khan gual kikholhpih lawm le gual thu ah zong kei bang hong siang gen ning inah ci mai le, thum vei tak bang kei ka upna pan a nungtolh man e, lawmte nong zo. Ahi hanga ken ka lawmte pen khel sawm lo ve, tua ka lawmte laka citakte ta dingin, thuman cinten dingin, kei upna in amau zo dingin, amau pen biakna lamah kai zo ding ka cih tak leh, amau kei lamah kai zo, amau ken kei lamah kai zo loin, amau amau lamah kei zong kai zo ahih cianga, upna ah ka upna ka uppa ka theih hanga huih theih kham theih ah tam vei, thum vei khawng nungtolh in ke zel ka hi ve. Tua ahih cianga a tawpna cianga ka lawm ka kithuahpihte zong ken khel ka hi ve. Hih upna sungah huih theih kham theih phiat zo lo, huih theih kham theih teep le muamte phiat zo lo a cih a tamzaw bel thei keng inah, kei theihna ciang pawlkhat a bel a lawm mahmah zong a phiat, a laih nuam lo maw, laih theih dinga a tuat lote hi zaw pian ahi ve. Zu ne ngei khat i pianthak tak cianga zunete tawh i kikholhkholh lai leh i pianthak hanga zunete in hong lawh veve. Zatep tuibuk khainite a kipan tuate a zangte tawh i kithuahthuah leh tua a gimnam in hong zo veve ahih cianga a tawpna tua lakah kikia in, a khat veivei bel bangci dia i upna tha hong pia kik ding Pasian thuzakna khong tawm le bel a kitoncip thei ding kek hi. Tua ahih maninah hih bang dinmunte ah i om tak cianginah i khangnona, i tapidaw nuntakna Pasian lam bek mah mitsuana i lawmngaih, i kikholhpih lawmngaihte in zong guih theih kham theih a khel nop kei leh ei mahmah in a zang lote lawmthak i zon ding, tua zong a hoih khat hi cinah hong gen nuam hi. Tua ahih maninah ze-etna huihpi bangin hong nung zongin, tuihual bangin hong khang zonginah i kiat loh nadinginah Sia Zilmam inah ka tangval lai-inah lawmngaih nih nei ing ci. Ka lawmngaih tegel kiangah tun kei sum va zong ding hi, khual va zin ding hi cinah khat a khat zaw leh nih a ngaih pen a khat in a theih ding ut lo ahih cianga a khat kiangah pai inah ka zin sung kha nih kha thum tam ding ka hih maninah kua kua lengna hong pai zongin tangval tua lai khong bel tu lai dan hi lo dei ve maw, lai khong pa kiho bek hi lo din ko hun lai bel pai inah tut kip gep mah ahih cianga nungakte kianga maw, i ngaihte kia i pai kei le bel amau hong pai lo hi maw kai ve, pasalte numeite vakvak lo ahih cianga, tuate bel vakvak kong cihna bel hi lo maw. Sia Zilmam inah tua a lawmngaih nihte kiangah khat kiangah pai inah kei zing a thai-ah va zin ding hi, kha nih kha thum tam ding hi, cit taktakin na om in kei lo peuhmah lawmdang na ngai ken ci a vai kha. A lawmnu'n zong aw hi ei u, va zin inla sum le pai tampi hong pua o, kei zong ci taktakin na om ning ei ci. A khat kia pai leuleu in tua bangma ci inah vai kha aw kei zong thuman ci taktakin na om ning ei ci a kiciam in amah zin. Aw a ciah kik cianga a lawmngaih tegel a nih mah a, ni khat thu bel i sam lo ding maw. Khat kia pai inah lawm kha nih kha thum ka va khualzin sunginah lawm tangval dang hong pai hong lengna a om hia a cih leh u aw, ken nang bek mah hong lamen ka hih cianga tangval dang zong hong pai vet kei, kei bel muanhuai takin na om cite ing ci. Aw, nang bel thuman cei citak cei ci-in a lungsim ah maw ciapteh khat, ciaptehna khat nei. A khat nu kiangah pai leuleu inah nang kiangah mi hong pai hiam, lawm, omkhawl hong vak diam, Vangte lamten bel omkhawl cin ko bel zawl leng ci ngiat ve ung in maw. Zawl leng tangval hong pai hiam ci a va dot leh a khat nu in a laisai u, na zin kala nisima ka inn uah tangval a inn dima hong pai ziahziah, hong it hong ngai tam lua ahi hang ken nang sim loh it zawk ngaih zawk dang nei lo ka hih cianga amau hong pai hanga kei nang tung bekah hong kingai, nang tung bekah lametna nei a cih leh Sia Zilmam in tua a pai masak na nu pen amah a citak hi loin a kize-et lo ahih ciang maw taw. A kize-et zaw pen amah na muang zaw hi ta hi ve. Cihnopna tuni-in ah hong kize-et loin kei bel kip peuhmah ing ei i cih sanga hong kize-et mah le zong i kipna pen Pasian lamah i muanhuaina hi zaw hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian tungah thuman citaktaka kinga ding, dawi gilo. Tun bel a dawi zong bangci dia kikihta nawn kei mai vaw. Sia Thuam in khatvei a hun zatna khatah pawlpi pawlkhatte dawi lut khat om in ah a pawlpi makai teng dawi hawlkhia dia pai leh a dawi lut pa in ah, he, ei le ei kihawlkhia kei ning ei ci-in na kawi gawp a cih dan khawng i bat le maw taw, lauhuai mahmah ding. Pawlkhat hi le la nge pia bong ci le zong nuamhuai tuan lo ding ahih manin ah tuni-in ah i Pasian tungah citak ni, thuman ni. Amah tung bekah kinga ni. Leitungah dammawh nawngkaina haksatna tuamtuam a om le zong, mataw, khut lamen aisan khong khai thei cih a tuamtuamte a kipanin ah i zot theih ding tampi tak om inteh. Ahi hang i Pasian tuate sangin a lianzaw Pasian hi. Amah bek belin amah bek muang ning ci-in ah kigen nuam hangin i thu genna tua teng hisak ni in ah, i deih bulpi pen Pasian bek mah ci cinten ni.